Ua i le Atua Samoa, tasi o lou igoa. Ua soo o le lalolagi matafale o si ou aiga. Amerika, Ausetalia, Hauaʻi ma Tutuila, Iapani, Europa, faapea foi ma Niu Sila. Alo i ou faiva manaia, faamuamua le Atua. E le o le fitafita malosi a o le Agaga Paia. Tiafau o le malae lena, e sufia ai o manuia. Uliuli ou tino ae ia malamalama au ala. Sagai ane ai o le tai o le atu i atu le Fulu o le segaula. Faamuamua le Atua, manatua ana auauna. To mai i lagi o se manuia mo Samoa uma. Ia, e fiafia e toe faatalofa ma faafeagai atu i le tuneva o le pō ua tatou aulia le aso Sapati. Ia, o lea ua 2 minute, 6 minute. Ia, e te ai le itula e 12 iā matou nei i Niu Sila. Ia, o lona uiga, ia, o lea foi ua tatou tuvae atu i le Sapati paia o le Atua. Ia, i lenei taeao fou, ia, faapea ia maleifua mai i fanuga lelei paia o si o tatou atunuu. Fe se vaega o lenei kelope e o lo o e maimoa mai. Faatalofa ma faafeiloai atu. Ia, o uiga ia mo le nofonofo i le fale aua e faapea ni mea foi lele e te tau alu e saeu pe tau alu na o le ki o le telefoni ia ia alu le ori a. Ia faapea ia ua tau momoe. Faatalofa atu i le tatou Facebook, ia ma le tatou YouTube. Malo le soifua manuia, malo le folau. Fe se vaega o lo o e maimoa mai faatalofa atu i lenei itula i le afiafi. Ia, nofonofo lava, viia le Alii i lona alofa ma lona agalelei. A ka nofonofo, ia na o le malolo lava le mea lea e fai. A, malolo. Sailiili malosi. O le taimi lenei, ia, o le taua ia o lou silasila i lou soifua maloloina. A, aua o lenei vaitau, ia, e le o toe tutusa, o le malulu lea e matuai ou faki a le malulu. O ou sau nei o lea na tiu kaka pea ku le hita. O fafo matuai malu, a, o le po o se mea o le a minus one, ia pe kasi foi le malulu lea i matou i Aukilani. Ia e ka fefe le ala atu i lalo aua lea na ou vaai atu nei, ia e oo i Taupo matua to'a le aisa a. Ia ae le mamao atu mai i inei, ia sau foi i lona uiga, ia e fua e oe i lou malosi, ia ae viia le Atua. E ui lava i nei vaega, ia lea foi ua tatou toe a, i latou o lo o maimoa mai Wellington, Kalaisiteke, ia matou nei i Niu Sila, ia o, ola se malulu. I think o le moa e faasolosolo ai na matua le tagata. E ngā foi te faalogo i lou tino pei ua pei ua manifi pau, ia ma e pei ua maaleale foi le soifuaga. A. So, keep yourself warm. Ia, aemaise nai o tatou matua matutua, ia amuia Samoa aua la e manaia le mafanafana o le tau. Tokelau, Tonga, o Fiti. Ia, a o le taimi nei, matua malulu lava matou. Ia, faafeiloai atu, tupu ma ee, sa paia ma sa ma faiga. Ia malo, e le i ai se manatu faapea ai o i ai nisi o soi o, o maleifua mai. Aua o le taimi nei, o lea ua tea le 12 faasolo i le tasi. A, ia soia ia. Tatou talatalanoa, ia po o a foi ni ori i lenei vaiaso, ia maualuga le viiga o le Atua. Mai ai le suafa o le tatou Alii Faaola e faafeiloai ai ma faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, o lenei aso, masalo, ia o le a tatou savalivali i si tatou ori, a, ia ua oo le aso sa, masalo ua ta le 1 i Samoa, ia a o matou i Ausetalia lea faatoa tea le 10, matou tea le 12. Ia o Amerika ou te masalo Amerika lea ua lata i gao. A Amerika se mea o le 5 itula lea ahead ai. Te masalo ua ta le 5 i le vaveao i Amerika, ia po o le 4 i nisi state. Ia, good morning. Talofa, good evening to some other, some other part of the world, and good morning to everybody. Malo soifua manuia. Ia, o lenei aso, leai ma sa'u feau na faia. E leai ma sa'u feau, like se feau e tasi. E leai ma sa'u feau e tasi na faia. Matuai ou fuli lava ou te faamalolo lou tino. Na o lou moe i le aso atoa lenei. Uma lelei le vaiaso e leai ma sau feau faia. Ona o lea e le i lelei lou vae, o lou ankle e le i lelei. A, so matuai ou manaomia le faamalolo lelei ia ae atu galuega, ua maua le malosi, ua matuai faaeteetegata lava le tulaga lea na gau ai lou vae e tolu pe tolu vaiaso talu ai, a, lea na ou pau ai i luga o le sitepu. E oo mai i le taimi lenei, o lea e mafai ona ou savali, a matua tiga lava le ankle. A, so matuai faamalolo lelei ia, ia maua lelei le malosi. Ia, lenei itula le tatou YouTube ma le tatou Facebook faatalofa atu. O le a tatou see? Ia, po o le a sina tatou oli faafeiloai atu i tama ma tina matutua, ia o paia foi ma sa maualuluga o si o tatou atunuu. Ae o le a tatou o tatou oli. A, o le se i amata atu tatou oli i lenei afiafi. E i ai latou e fiafia e send mai mo mea o, a, te masalo, ua uma lelei le la tausaga ma lenei tausaga, ia o ou talosaga atu i le mamalu foi o nai a tatou uo ma aiga ma outou uma lava, a, ua leva ona ota fai atu, faamolemole, aua tou te toaga e send mai mo mea o attachment i tua o lau, lau, lau messenger, leaga e le lelei. E tele ia ua uma ona ou faamatalaina le tulaga foi lele, Ke iloa le mea foi lele lea e te tago send mai le attachment lea o le good morning, good evening, God bless you. E nofo send mai mea foi ia o mea ia limogi. So o se mea, so o se ituaiga mea e te mafaufau e send mai ia te au. O lea la ou te faamanatu atu i le po nei. Ou te le manao e restricted oe, e te le iloa le mafuaaga ae ua leva ona fai lau tala. You don't have to send me anything. A so o se mea lava lea e te tago send mai mea foi ia faapea o le talanoaga a Limogi ma ai lea na vaai i le isi page, aua e te send ina maiga. O le tele o taimi, e muamua au loa le tele o mea na e le i oo ai lau silasila. A, so you don't have to send me, leaga e i ai le mafuaaga. Pei lava ona ou fai atu, a faapea la e uma le vaiaso nei e te tilotilo atu ua le mafai ona e toe send ina mai se message ia te au, o lona uiga, ua ou tago restricted oe. O le a la ou tago restricted oe, o le tele ia o le damage na e fai e oe i le mea na i lau Facebook, ia ma lau messenger. Tusa e fai o le slow ai o lau initaneti, slow ai lau messenger, toe tele ai ma mea e mafai ai ona hack lau page. A. O le aoga foi mo outou ia e fai lau page. O au, e almost every day, every night, ou te ala ifo ua tumu lau messenger i mea tou te send-ina maiga. Send mai le lauga a Limogi o le mea na tou vaaiga tipi e le isi aumai o share i le isi i luga o le isi page. Ae tou tagofi send mai ia te au. Ia lea ua ou fai atu, aua te popole, you don't have to send me anything. O mea uma na, ia e tau ai foi lau vaai. E tau ai foi lau vaai. Ae a faapea ke toaga e send mo le isi tagata, o lou te fai atu sao lava. E toeitiiti uma ifo le vaiaso, I mean le aso e tasi, toeitiiti 20 attachment ia e send mai o mea o le Facebook o mea ia. Lea la ua ou toe faamanatu atu, aua ne i e ita, pe a te i ua e vaai mai i le vaiaso lea ua le mafai ona e toe send ina mai se message ia te au, a la e ta te felengi. So that means, ua ou nofo restricted oe. O le mea e tau o le restricted, e ta te felengi, ae le mafai ona e toe send ina mai se message ia te au. Ona ua tele na, na hack ai page a tagata, ia ma silou ai lau Facebook. So I'm not doing this because I hate you, I don't like you. Ia e manino, e ala ona ou tago fai, o lea ua uma ona ou fai atu, aua e te send ina maiga. Po o ni mea foi la e o tagata tusi tau ai lou igoa. Faapea o ni mea foi lele, se aua e te aumaia, o au e le ano tele, ou te le tago e aumai mea ia e le aoga. E le aoga mo au. Mea foi ngā au vaai ai, ou te le taitai ou manao e alu i se taimi aua e maimau ai lou taimi. Ia, o le, o le faaaliga lea, ia ma le agaga e tumu i le ava ma le faaaloalo ina ia tatou o. Ou te iloa e tupu uma ia outou. O, o au every single day, so o lau galuega tele le mea lea. O le, o le mea e tasi, ai nga post e se isi i luga o se isi, se isi kulupu. A lea ua tou tasendina uma, ia ta te ala ifo i le taeao, e toeitiiti 20 tagata ua send mai le mea e tasi, a ua uma ona ou matamata ai. O lona uiga o le galuega a au e fai, ou te alu e faa-20 na toe delete uma lava mea ia. Ia ae le gata i lena, tasi le tagata, don't, don't, aua e te toe send ina maiga. So lea la ua manino, o le amataga, a faapea la e te toe vaai ifo ua le mafai ona e send ina mai se mea ia te au, sorry, O lea ua uma ona ou faamatala atu le mafuaaga. So, aua la te toe send ina mai faamolemole. Leaga e tele ai au galuega, toe silou ai ma lau Facebook. Ia ma hack ai fua lau Facebook. I link, anything, link o mea foi ni mea malie, aua te send ina maiga. Aua te send ina mai ni mea malie foi le faapea, o au, ou te le taitai ou nofo send fua se mea i se isi tagata. A ou te le iloa po o le a le faamai lea e nofo, a faapea ua malie ia oe, tago e post i luga o lau page. Ae aua e te tago send mai tua leaga o faafitauli na. Ia lea e faamatala atu, e le faapea o se ita. Ia ae tatou mee ese ai, so masalo lea ua e manino. A, toe faamanatu atu le tatou tama pese lea na ou fai atu e le poe pese. Tasi lava le avanoa na ona toe faamanatu, a faapea lea e te maimoa mai pea i se isi, ua galo ia au lou suafa, ua ou fiu e toe mafaufau. A faapea lea e te maimoa mai ae toe tau mai o na e te puea pese, oe lea e te nofo i Stonefield, toe meli mai. O le tele o ta pese ia e i ai, ia a ua, ua e, e le mafai ona, a, ou te le, e leai se taimi e fai ai, ae faaaoga ai lau mea pue leo, lau mea pue pese na i ai, lea na ta talanoa ai, ia ua galo ia au lou, lau, lou suafa. O lea ta te uo, a ua galo ia au lou suafa. So, toe meli mai, o lea fia pue, fia pue ta pese. A, ua tiga foi le faafofoga a le atunuu i nei pese ta soo, ona e le mafai ona ou toe ta so se ituaiga pese leaga e claim lava e owners a latou copyright. Ae ou te le fiafia foi e faaaoga le AI. A manatua isi au pese na fai le AI, ou te le fiafia ai. Maybe e good for some other people but not me. Ou te le fiafia e faaaoga le AI i pese. A, ia, o le tulaga lena tatou me'i atu loa laia. O le aso, ia, o lea ua faamaonia po o lea ua aumai aloaia ia i luga i le afioga i le Komesina o Faiga Palota, ia le tulaga foi o le manumalo ai o le afioga ia Tuia, ia le faitauga aloaia i le aso. Lea la ua maea ona tuufaatasi palota foi nei faapitoa, ia ma maua mai ai, ia ua 861 ia, a, leaga lea ou te le i tusia. Ia, e E tele lava le, le, le va o le Malo o le Afioga ia Tuia, ae o lo o maua pea le, tusa o la e ova ma le afa, ia le tamalii foi lea sa tulua atu, ia malo, na ona toe faamanatu atu, masalo tou silasila i ai. Ia, a o le faamanuiaga lena, ia la foi ua, ua aumai le tusi aloaia ma aloaia mai tulaga foi, aumai le stamp, ia ou te masalo o le fono o le aso 11 o Iulai, a, 11, a, o nei, a ou te masalo o le, o le fono muamua a le Palemene lea o le a usu, Ia o i ina lea o le a faatauto ai le afioga foi i le sui usufono. Ia, congratulations once again le afioga ia Tuia, ia mamalu foi o le itumalo, malo le tapuai, malo le, le onosai. Ia, ua lava lena. A, o tatou uma lava na, po o fea na fai ai, viia le Atua i mea uma lava. Ia, ona tatou omai loa lea, o, o lea ua matau atu i le manaia foi o taligamalo a si o tatou Malo Tokelau, ia, nā kāinga Tokelau, haka tai lea, haka tai lele i nā kāinga, ia te tali malo, matau atu le manaia o le maualuga. Haka taloha malo ni nā kāinga Tokelau, haka he tai lele te tali malo, te malo o Samoa. Ia, o le tulaga lena i le matau atu i le aso analeila, ia, o lea na, na taunuu ai, ia, maualuga foi le taligamalo a le Malo Tokelau ma lona faauluuluga. Ia, e ese foi tu ma aga faa-Pasefika. O tatou e leai ni kapeka mumu, e lava le faatalofa, e lava le lululima, a, e le fou Tokelau ma nai o tatou aiga Cook Island, Fiti ma Tonga. Oka se manaia. Na pau lava lea o le mea, Aua o, e leai se uafu a tatou i Tokelau e taula ai ia se vaa lapoa. So o vaa uma e o atu, e o atu taula i tai. A, na taula lea i tai, ia e i ai la tamai vaa foi lele e omai ai nisi, na momoli lea i uta. Ia e galua foi. Mo lou silafia, o tatou i Tokelau, e leai se tatou malae vaalele i Tokelau. O Tokelau e no airport a tatou. E tasi le tatou airport i tatou le i, le i, a, so, o le tulaga lena i le, le Malo o Tokelau. Ia ma le faiga foi o latou, a, leai se malae vaalele, maybe only few cars. Ia e leai foi ni faletalimalo se tele. O Nukunonu lava ia ma Atafu, e pei e tasi ea le faletalimalo la ua tu i le taimi nei, mo malo e o atu. And I wish na i ai le Malo o Niu Sila. So, ou te le iloa i ai i aso e tolu ia i ai. Aua e tolu aso. O le celebration lea, o le celebration o le 100 tausaga o le friendship a le Malo o Tokelau ma Niu Sila. O lea la na ou vaai atu ua taunuu atu le Malo o Samoa, a ou te le i vaai po o faapea ua taunuu atu le Palemia o Niu Sila. O lea i inei le, le Palemia o le Malo ai foi, o Initia. A o lea i inei le, le, le Palemia o le Malo o Initia. Ia, ou te le iloa la i ai po o i ai ni sui o le Malo o Niu Sila o, o malaga ai. Ia, sa, a foi Tokelau ma Niue ma, ma Tonga, oi ma Cook Island, Tokelau ma Niue, a e fanau Cook Island, e te passport Niu Sila, e, le, e leai se mea e tau se passport Cook Island, e leai se mea e tau se passport Tokelau, e leai se mea e tau se passport Niue. A e fanau, sa faapena foi tatou Samoa i aso la. A o tauave tatou e le Malo o Niu Sila, e leai se faigamalo a Samoa. A e fanau la i, i Samoa, e te passport Niu Sila, lea tatou sitiseni lea. Ia ae na filifili lava ni outou tuaa ma ni o matou matua, tatou te a, tatou te omai e, e tatou te tutoatasi. Ona e ese foi le itu na silasila i ai. A tou vaai la i ai, ia, o faafitauli lea lea ua run e, lea foi e face ma Cook Island, not Tokelau, a o Cook Island ma, ma Niue. Le tele o fanua ia ua i ai, ua tele le mo le afatasi, tulou lava le upu afatasi. O le mea lea na ala ai ona tilotilo tou tuaa ma ni o matou matua, ia ua i ai o tatou faaiu Siamani, aua e leai lava se isi e leai sona faaiu Siamani. E leai se Samoa e leai sona faaiu Saina. So, ua aifo la le connection lea through le category lea o le family category, ia ma mea ua amata ai ona tou silasila, a ua tau leai se Samoa foi lele full Samoa. Ia, a ua i ai fanua, le alu o fanua, o le mea la lea na mananao ai matua, tatou te tutoatasi. O lea la e matua lavea ai lava Rarotonga i le taimi lenei. Lavea ai ma Niue. O le tele lava o fanua, ua seasea e vaai, ia o le isi motu na lea o Masters na lea i nai Rarotonga, e 18 ea pe 33 motu o Rarotonga. Ia ua, ua, ua afatasi uma lava. A na faapea la e oo atu i le taimi lena e le i tutoatasi tatou, ia o le tele lava o le land tou te silasila i ai, aua o le mea moni lava, o Samoa lava ia na o Samoa, a o le taimi o Siamani, ia lea ua outou vaai i ai, lea ua fai atu lea e i ai tatou faaiu Siamani, o lea e i ai outou faaiu Siamani. Ia e le leaga. Ia e lua itu o le tupe, na tatou tutoatasi, o le le mananao o matua ia lusi mea nei. A, ia tatou vaai foi i nai o tatou aiga Saina sa malaga atu i Samoa, ia lea ua tumu ai afa Saina, pe tulou a, a Mau, a Liki, a John, you know, o faaiu nei, o faaiu o tatou leaga e half tatou. O nai tamalii na malaga atu i Saina, na o atu nonofo i teine Samoa. E leai se teine e alu atu i o, a alu atu le teine e nofo i le tamaloa Samoa, e faaiu ia Fagupau ma, ma Fagusosi. Ae alu atu le tamaloa Saina po o le tamaloa Siamani po o le tamaloa i se isi atunuu e nofo i le teine Samoa, na e faaiu ai lea, le maua ai tatou faaiu, a, tatou faaiu Siamani. Lona uiga, o le tele o tinā Samoa, sa maupaolo i tagata na malaga atu. Ia, e leai se afaina o lea vaega. Ae ana faapea la e le toe faafoia Saina, Ia o le mea e tupu, ia tatou te atu ua, ua pikipiki mai le isi, ia ae, ae waongwaong le isi, ua, ua tele le faaiu tatou Saina. Lona uiga, it's a blessing to have that connection. Ae o le tele ia o le awareness sa silasila ai matua, ia ae soia ia, o le mea ua i ai, ua i ai. So, nai tala laiti o, o mo story ia, o story o le history, o le isi tagata, e te le iloa, a e fanau i New Caledonia, a e fanau i Tahiti, E te passport Siamani. Ioe, e te passport Siamani, faapea foi tatou Samoa. Tatou foi Tutuila. A e fanau Tutuila, o te le o iloa la i Tutuila pe i se passport Tutuila ma Manua. Po o le mea la e passport Amerika uma nai o tatou aiga i Tutuila. Ah, yes, French Polynesian. E i ai se passport a Tutuila, like a Tutuila and Manua passport, po o le passport Amerika lea e faaaoga e tatou. A Tutuila pe a i ai se isi o o mai mua mai. Yeah, it's all part of the history, yeah. We can never change the past. It's o le past o le history lea. A lea tatou te talatalanoa ai. Aua o le tele o isi tagata, e leai ke le iloaina nei simple stuff, ah, very simple. Ia aoga foi e faasoa atu ai nai fanau. Because a lot of people migrate mai New Zealand, even Indians, Ia lea la fai mai passport USA, ia vaai la le manaia. O le tele o Initia e omai Niu Sila ma faigaluega, e fesili atu ai latou te le iloa le history lea. Ou fai atu ai, leai, o matou o tagata Niu Sila na matou, a, o matou, matou great grandfather sa, ia tau faamatalatala atu ai, ia lea vaega. Ae anyways, ia o le tulaga lena, le saili, le malaga, viia le Alii, ia, alofagia e le Atua puipui ma maua se fiafiaga se tele i nei aso e tolu. Man, I love Tokelau. I really want, ua leva ona ou fia, ou te iloa outou, na o au lava le tagata o le matou fanau e le i oo i Tokelau. Ma o, o, o uso uma ma ou tuafafine, ua oo i Tokelau. O le talaaga o Tokelau e pei o la e tele parakaiso. Mo'i lava. E i ai le pito, e i ai le pito e fafaga ai puaa. E fafaga ai puaa. Ia ae si tamai nuu. A, fai mai o le masina, a o e fagogota e te fiu e taumafa le i'a. E po o le a lou fia ai i'a pei o tatou iā Samoa, e le mafai ona tutusa ma Toelau. O Toelau e le, e le faia mea, e oo foi la i le mea lena e te vaai faisua, leaga e faasa le faga matatao i Tokelau. E sa ona e alu ma se matatao. You can either ke alu ma lau, lau, mea foi lele, ia pe fai le upega, ae sa ona faga matatao. Ua e vaai la i ai? Ia, ko ngā nuu ia ta te fia alu ta te nofo i po se 3 masina, a, Tokelau, ma ngai motu nei ke lako e matua fuli, sau le saesae, sau le poge, sau le palagi, sau le paumalo. Why, no, I will never, e leai se isi e get tired e ke ala ifo e 5 aua logo lapo, na o logo, palagi. So, Gina, you going out? No. Oh, you wanna get something from here? No. I just might take the shoes. Oh, okay. Yeah, sorry. O si ou afine lea New Caledonia. E ma koe alu ka e au, koe foi lako aku. Sa kaunga ngofo ni kausaga. Ia o ke le iloa ai po o le mea ua le iu lelei le aoga. E alu la ka e au. Ae koe kaunuu mai le isi kenekiki saiga. O lea lau faapea io, ae alu ka e au si mea koe foi longa atunuu. Sorry au ua valaau atu faapea io la e alu i fafo. Ia, o le tulaga lena, taligamalo, viia le Alii. Vaai, vaai atu ngā, ia Fiu, e vaai ai. Uma nga lauga le tiakono toeaina po o le afioga i le Minisita, ia, ia Seuamuli. Ia, ae tuu mai foi ia Fiu, se le mea lea, ta fia pei ia o Fiu pe a ka matua. Ia, lauga, aua o Tokelau, o Tokelau e leai ma se Tokelau e le iloa faa-Samoa. E iloa uma e Tokelau faa-Samoa. Ae ona o le manaia, faaaoga le agaga Tokelau, faaaoga le Igilisi, ae leai ma se Tokelau e le iloa faa-Samoa. O le Tusi Paia Tokelau, e leai se Tusi Paia Tokelau o le Tusi Paia Samoa. A e aoga faafaifeau, e leai se aoga faafaifeau i Tokelau, e leai se kolisi. O alo ma tama fanau uma i Tokelau, e uma loa lau primary school, ia e tou te o i le kolisi, e tou te o ia tatou i Samoa. Mea na e atu ai nai fanau Tokelau ae i le kolisi, na o le primary school lava i Tokelau i motu e tolu. Ia o le isi vaega i Tokelau foi nei e ese le manaia, nai o tatou aiga Tokelau. A faapea e fia aoga se isi i le aoga faifefeau, faapena foi nai o tatou aiga i Tuvalu. O Tuvalu, e leai se aoga a Tuvalu aoga faifeau. O faifeau uma i Tuvalu, e omai Malua pe o atu i isi aoga, e o atu e aooga ai. Pe o le tatou ekalesia lea, ia, e leai foi se Tusi Paia Tuvalu. O le Tusi Paia Samoa e faaaoga e Tuvalu. Mea foi na a tou faalogo ai, a faaaoga le gagana Tuvalu, e pei lava o le gagana Samoa, e faitau o le Tusi Paia Samoa e faaaoga e Tuvalu, e faapena foi Tokelau. Ia ai ua i ai se tusi fou nei ua translate. Ia ae faapena, e leai se. So o le lelei o le connection lea, manaia le lauga a Fiu. A le tofa foi ia Fiu. O le connection lea i le va o tatou, e le fou. Leaga o le tele o tatou aiga i Tokelau, e afa, pei foi la o Rotuma. A tou vaai ia Rotuma, o Rotuma e i ai le talitonuga o nisi tagata Samoa na malaga, le i Rotuma, le selo ai i Rotuma. A tou vaai i mea e fai i Rotuma, e tusa lelei ma le faa-Samoa. E oo i a latou pea o le gagana, o le faiga o umu ma mea faa-Samoa. Ia pe a faapea, ae ona o Rotuma, e latalata i Fiti, ae leai ni tagata pito sili na, ia, e faapena foi Tuvalu. A na le mamao Tuvalu ma Samoa, o Samoa foi ia ae leaga o Tuvalu, e latalata i Fiti. O le mea foi la lena e pei e la e agai latou i Fiti, e fua i le distance foi nei a. Ia, yes, Rotuma, sao lelei. A tou vaai foi la i teine Rotuma, o le matua au lelei pei o teine Samoa. Mo ia. Sa i ai le teine na o ke Samoa le ENZ Samoa le 2014. Ae alu atu loa o le teine Rotuma sa nofo ma le tama Toga. Se tama Toga. Ae o ia la lea o ke, ua galo ai le tulaga o se teine pe sa. Ae tou vaai nei e, se koe ngā kala foi lele olive, koe ngā enaena foi nei e ese a le tau fai mai tagata o le olive. E faapena, ia ae ke vaai e, e ke faalogo atu talanoa faa-Samoa, e i ai foi Samoa la i o. Faapena foi ia, faapena foi ia Fiti, ia ma Toga. Ioe, faapena foi Cook Island. O lea ou te faalogo atu, faapena foi ia ai, ia Niue. E ia ua o la i Niue, na meli mai ia au ni ofo le fast. But ou te iloa la e nofo i o. Sa matou i Niu Sila, la ua toe foi i Niue. O nisi, o nisi, nisi vaega mai mai Falelatai. E tele o le group Samoa, la ua nofo i Niue. Fai mai latou they prefer, e prefer Niue ona e le tele tele ni faa Samoa. Manatua la, I think that's the reason why a lot of our, o Tokelau, e i ai aganuu a Tokelau, ae le tau too much pei o faalavelave a Samoa. Tusa o atunuu ia e lua o le Pasefika, e too much le faiga o latou faalavelave. O Toga ma Samoa. Pe a oo la i mea o maliu, a fai maliu a Samoa, na outou silafia. E le magao lava le sii lea faapea ia na tou te iloa o au lea e fai upu, Faafefea ona tatou o ma le 10,000, faalogo i tala. Faafefea ona tatou o ma le 10,000? 10,000 fai mai pe faafefea. Ia, e ono le tu lava ma le aga faapena foi Toga. A tou vaai faaipoipoga a Toga, e tofu lava le tagata ma le puaa. Pe a oo ina tagofi Toga e faalapoa le mea. Ae uma ifoga, o le maumauga o tupe. I le uiga lena o le tala, o le maumauga o tupe. Ia ae o le pride lava o tatou, o le pride o le tagata, e leai sau feau ke fai atu e sao pe sese. Ae ou te le i vaai i ni faaipoipoga e tutusa ma le faiga o faaipoipoga a Toga. No ia. A oo foi ina fai siva ia fai Amerika i le totogina o le tupe, ou te le i vaai i le mea na na tupu foi i le isi afafine Toga na na siu po se aso fanau po se tole. Faatoa ou vaai lava lea ua matua lilo lava le fualoa lea mo le tupe. Faiga lava nai aiga Toga aua e faapea foi. Faapena foi Samoa. A tou vaai atu ae fai mai siva le fola o le tupe a. A o Toga la, e i ai le faaipoipoga na tusa o le ulugalii, na uma ifo loa toe mai faatalanoa mai le Pasefika. Na omai lava le ulugalii talanoa i le ese o le loto o le, o le, o le ulugalii lea na faaipoipo ma le mea na mananao ai la matua. Tusa e le o le loto lea o le fanau lea na faaipoipo. A, e aoga foi mo tatou matua le mea lea. O le tele o faaipoipoga e uma ifo e vevesi, aisea? E le faia le mea lea e mananao ai le ulugalii lea e faaipoipo. E fai le mea e manao ai matua, e fai le mea e manao ai matua. Mo'i lava. Ua tele faaipoipoga ua ou vaai ai. O le mea e tau o le faaipoipoga, i lou talitonuga, e le faia faatauvaga, e taatia ai le tama ma le teine, po o le a le mea e manao ai laua. A mananao lava na o lona tama ma lona tina, pe mananao na o laua, aua e tatau lava ona o matua. Faapea mai, na o maua ma ma close friend. A, faapea mai tatou o i Fiti pe tatou te o i Samoa pe tatou te o i se vaini lava. I mea foi ia mai tuu le avanoa i fanau because it's their special day. It's not for you to make you look good and faapea mai kou alu atu leaga o le afafine o Fagupau, o le tama silo matua o Fagusosi. O le faaipoipoga mua lea lea, le tele i le matou aulotu. O le fia tagata ia o tatou tagata when it comes to faaipoipoga ma mea faapea. Sau le aiga o le fafine sau fai mai, ia leai matou te manao. Ia sao i fuga. Toeitiiti lava 200,000 le alu i faaipoipoga. A o lea tupe, a tou alolofa moi lava, e a mea le pule a oe, aumai e tuu e o le ulugalii fou e a, e o deposit ai se la fale fou. Give that money to the newly couple. Ah, e fai ai le la filifiliga or maybe they go for honeymoon somewhere else because o le la special day. E le o se mea foi lele, ua lou vaai ai. Se ukaga e tautalatala laitiiti foi sia vaega tatou amatamata ai. Ua i ai lava tagata, leaga e faapea o failauga, o faifeau, tulou a, tulou, e sao lelei lau tala. E i ai foi lagona o faifeau, e te fia fai faaipoipoga, e fia fai faaipoipoga uma lava nai susuga i faafeagaiga, pei ona ou fai atu, ou te faaaloalogia, a, e manao la le faifeau, ia o lana foi lea experience as a pastor, so he can do a wedding. E faapena foi tagata failauga o le aiga. Faapea mai, ia, e tatau lava o au e tatau ona tu tootoo leaga o au o le uncle o outou uma, a fai faaipoipoga, o au lava, o au lava. Aisea? Lea tou te faalogo i ai, ua fia faaipoipoga, ua fia maliu. Leaga foi lea ua sau le tagata fai mai o le mea na ona faia. Ae galo ai le aano. Ia na ona toe faamanatu ae leai lava ma sau feau. O isi faaipoipoga ua vevesi isi po o ai e valaaulia o ai le, e faaipoipoga i. A, o au ia, I'm okay with anything. A le valaaulia au se faaipoipoga po se nephew o se niece o, I don't mind. Ou te le mainiga. Aisea? Leaga e le o sau faaipoipoga. Po o ai lava mai lava, e leai ni mea faapea a valaaulia loa oe faaipoipoga a le tama lea faapea foi, e tatau foi ona valaaulia oe le faaipoipoga. Aua o le isi mea lena e vevesi ai aiga. E fai le faaipoipoga fai mai ia na valaaulia uma atu lava outou i le faaipoipoga a si au tama, a na faaipoipo lau tama. Se, that's very stupid. Very stupid. Oh. Ia na, faaleo faapea, matua faavalevalea tele na mea. E tatou te le i omai i le lalolagi nei a faapea lou valaaulia o le faaipoipoga a le tama ai, e tatau foi ona e valaaulia. Tatau ona e valaaulia atu aufaigaluega. O le mea lena e tau o le a? Faavalevalea. Ia, ioe, avatu sao lava lou lagona, e faavalevalea. Ke te iloa outou, so o se faaipoipoga e le valaaulia ai au, even my own close family, I don't mind. I don't mind. E leai lava se mea o le a ou oso ai fua ou ita faapea mai, o au sa tatau ona latou e fai upu o le mea lena. A, ia faapea mai, ia na valaau, e pule lava ae o le first thing, first, tuu matua, tuu le avanoa i le ulugalii. A fai mai lava le ulugalii e manao e private le la faaipoipoga, ia tofa malie tatou matua. E ma, o le, o le aso lea, e oo e, e uma tatou, e special mo le ulugalii lea. E oo ai na toeaina ma lou matua, foi laua. They remember that day. A, o i lea la faamau ai le faavae. Ae a fai mea foi a tatou, ia la la le valaaulia uma le aulotu. Ma o mea ai e vevesi ai. La le valaaulia uma le aulotu ae manatua foi o le tele o faaipoipoga a le tatou aulotu e valaaulia uma. That is very stupid. Ia te au ia. A leai se isi e faaleoa, ia faaleo au mafaufauga aua o le mea lea lea e tupu. Tupu tele i fafo le mea lea, tupu i Samoa. E fai loa le faaipoipoga le, le afine o le tiakono ua, a, ua tai lima puaa fai mai loa, ia, ua iloa foi la le tatou aulotu e toatele. Na fai foi le faiga o le faaipoipoga a le tama i se taimi o Pafa'i. A, ia na fai na tofu puaa uma laulau, ia tai afe, ia, a, toeitiiti lava 10,000 le meaalofa i le aulotu. Lea ua fai, o le vaaiga a tagata, ae faafefea le ulugalii lea? Ia, na ona faamanatu faapea pe ua oo i le tatou talanoa, manaia ae tuu se avanoa i nai fanau e filifili ai. E taua le lagolagosua a matua, a o le faiga o le aso, faitalia laua. Faitalia laua po o fea fai ai. A fai mai lava e fia felelei oe e fia faaipoipo i, you know, Japan, let them be. Leaga o le la aso. O le, o le aso lea, e oo mai le la savaliga, they remember, tusa o le aso lea, lea ua toto ai le fatu le la aiga. Ae le aoga le tele o nei mau mea uma, ae oo atu i le isi vaiaso tetea. Aisea? E a le ua, ua fai, fai, fai. Ia e uma atu le faaipoipoga e faalogo atu le ulugalii, fai mai, tau atu i tusi fai mai, lea, lea sau le loan lea e le i totogia behind payment o le, a, aga ia o matua. A o le viiga lava, ia faamalie tagata o le aulotu, faamalie tagata o tagata lautele o auo o tou fale faigaluega. Maimau ai le taimi. Ia, na ona taatia atu. A o lou ngā talitonuga i ai. A le valaaulia oe, don't worry. Ae a faapea foi ua valaaulia oe, talia ma le faafetai. Matua, o le aso, o le aso lea, it's for our kids, it's for them, it's not for us. O le aso lea e momoli ai le faafetai, ma faamalie, make them feel, ah, o le la special day. E le o se special day mo kākou. E le o se mea e faamalie ai lagona o le lautele. Ae uma ifoga, ia, ua e le o i ai se, e le o mean, e le o i ai se mean lapoa tele i le ulugalii le faaipoipo. Ia, o se, you know, se mea faapena. Ia, o le tatou taligamalo na ala ai na oo le tatou mea i, ia ma, ma, ma atunuu o le Pasifika. Ia, e aiga uma lava tatou. Rotuma, Fiti, the history is there. The connection of our blue Pacific. O le blue Pacific, we all migrate from somewhere else. O le history, ia fai mai isi o Tagaloaalagi, oo mai le lalolagi. O igoa o nuu, e la i le history. A tou tilotilo ifo mai o tatou na migrate mai e navigate, we use the, e faaaoga fetu o compass, e navigate ai tatou i le Pasifika, ua omai nonofo i inei, nofo i Toga, Fiti. Ia uma sau le colonization ia lea, ia pei o, o Captain Cook, ia ua atu foi nisi tagata. I solo atu lava, ia lea foi ua oo mai i lenei vaitau, ua i ai foi le colonization fou lea ua i ai, o le a tatou mea i ai. O lea i inei le mata, o lea i inei le, o le lalolagi i le taimi lenei Samoa foi ma uo ma paaga. O le the biggest problem lea ua i le lalolagi i le taimi nei, o le migration. So, o le massive migration, a tou tilotilo i Europa, ua leva ona ou makamaka, na ou makamaka, sorry, kua oti tele slow mai le initaneti, sorry a. Tou te iloa Barcelona ma totonu i Italia, i totonu o Europa, Lau tala sao lava. Tou te iloa tagata foi e le na o atu e fia feola atu i South Afelika. Le na o atu e fia feola. Tou te vaai i totonu o paka, e faapena foi UK. O le i latou e matamata i totonu o town, tagata pito sili ia na faaleaga mea, a, kalepe mea, le o e faigaluega, na o le ogaga, Ua le sefe ai totonu o UK ia ia, ma o i Europa, o totonu o le taulaga, matua, matuai faaleaga mea ai tagata nei. Ua omai foi lele, a ua leai se mea e faia, tusa ua le tutu malosi foi le Tulafono. La ua i ai lava tagata, o le problem lena, a faapea e te alu i luga o le initaneti na o le taugata, o le biggest problem lena i totonu o UK, i totonu o Europa, o tagata ia na migrate atu, ae tele, manatua foi, se tama foi e te vaai ola ni fili, se le mea lea e fai soo e lau tala lea. O tagata foi nei na migrate mai South Afelika, se fiafia latou i le mea foi, tulou, e le o Afelika uma, tulou lava. O tama e te vaai atu e fiafia e fai fili, e sisiva mai faapea, e matua le fiafia e faigaluega. E le fiafia faigaluega, o le latou lava lea mai a le history. A tou vaai foi o i Amerika, lea foi sa i ai, ae le o toe faapena, a lea lava e tauave tagata ia le mea faapea. So o le, o le faafitauli lena i totonu o la atunuu i le mea la i ai, i tagata nei. Tatou omai lea, na, se i uma tatou o le overall o le tala lea. O lea la i inei ia le Palemia o le Malo Initia. I totonu o Niu Sila, I think and also Australia, o le biggest problem lea lea e faafesagai ma atunuu nei, and it's gonna get worse, ma sui ai le face o atunuu nei, e faapena foi Samoa. A e savalivali nei i ina i Dandenong i ina i Melepone, a, pe te alu foi i Victoria Melepone, te alu po o fea lava pitonuu o Dandenong. When I say Melepone, le city lea tatou i, o i Australia, a, lea vaega. A e alu nei i ina i le palasa, a, a e alu se palasa foi lele. Ngai maitau ae outou ia lala i, pe, i, o i, Ameri, i Australia. O isi vaega o pitonuu nei, e pei lava la e te fealuai i o i le Middle East. O le mea o le au ulufusi ae alu atu tou i le palasa e te tilotilo e faapena. O le uiga la lau tala, e le o se mea leaga. Leaga o le migration lea lea ua sui, ua amata ai ona sui le lalolagi i le taimi nei. Ia, o le o totonu o Niu Sila, o le, o le problem pito sili na na faafitauli i Niu Sila i le taimi nei. O lea ua sau nei lea ua feiloai, o le, o le national. Ia lea ua fai foi tio a le national ma fai le mo le mea foi lele o le free trade. Ia o mea lava ia i va o Palemia pe a sau. 40 tausaga talu ai, o le taimi mulimuli lena na oo mai se asiasiga a se Palemia o Niu Sila i totonu o Niu Sila. 40 tausaga talu ai. A fika atu la oe i le 2026, Lona uiga, o se mea o le 1985, se, se vaitaimi faapena, o le taimi mulimuli lena na malaga mai se Palemia o le Malo o Ausetalia, o ia o Malo o Initia, totonu o Niu Sila. I le talaaga o Niu Sila, a tou vaai nei i ata ia ua fetaui mai nei, i le 25 tausaga talu ai, o le population i Niu Sila, o le 1.3 o tagata, o, Austra o tagata mai Initia. So all the brothers and sisters from India, o le 1.3 pasene nga o le population o le Malo Niu Sila, 25 years ago. Now, o le taimi nei, ua 5.8 le pasene o le population o Niu Sila lea, lea ua ova ma le, ma le 5 miliona po ua lata i le 6 miliona. O le 5.8 o nai tagata mai Initia. So, o le mea la lea, ou te fai atu e le leaga. A tou vaai nei i le mea lea e vevesi ai a Brian Tamaki ma mea nei, ia ou te le fai atu leaga o lea foi e omai tatou e exercise le faa-Samoa i inei, which is nothing wrong with that. A o le faafitauli lea e tupu nei nei, e mataotia. O faafitauli pei o le mea lea ou te fai atu ai, a tou vaai nei i galuega sa tatau ona faatumu e Niu Sila, e alo ma fanau Niu Sila, o le upa. A tou vaai i le pasi, ou te masalo pe o le, o le maybe o le 60% o galuega nei, ia o nai tagata lava ia o le tatou Malo Initia, pamu penisini, pizza, domino, o dairies, o mea faapea e le leaga. O le upu lea fai mai o le, o le contribution i le economy a le atunuu, e lelei. Ae a tou tilotilo la i ai, ua leai se kona i inei i Niu Sila, lea talanoa au Niu Sila. Ua, ua i ai le ituaiga mea lea, ua tu ifo ia fale. A ou vaai atu nei i le tele o le population lea ua fai, ua omai foi latou e fau le latou Malo i totonu o Niu Sila. Leaga o sou-tetee ia lea e pigi, lea e o atu lava Tamaki, Brian Tamaki ma ana, ma le latou aulotu ma nisi e follow ai. Which is e lelei, I love the Indian, the Indian culture, even the Samoan culture. A o le mea lea ta te vaai i ai, pei ua too much. Laitiiti ai lau vaai ai. So imagine pe a faapea lea na skipi mai 25 years ago, le 1.3 a ua 5.8%. So it doesn't take up, e le, e le, e le oo se 100 tausaga. In the next 10 years, na tou silasila loa le mea lea ua fai atu, tele o faafitauli e aafia ai taxi ma Uber i inei. E sauaina pe tulou le upu e, e a foi, faamalosia alo o tamaitai, o, o tagata ia. Mo'i ia, lou fai atu, ou te le, ou te le faailoga lanu, ae o lau tala lea. Ou te vaai foi la i ai, o le tele o fanau ia ua uma mai galuega o part time. O aso ia, a part time le tamaitiiti e sau e alu i le McDonald. A part time, o le mea lea e ua, ua leai se mea. Leaga foi lea ua faataga le avanoa lea, manatua pei o le mea lea e tupu i Samoa. O lea ua, la e tupu i Samoa. E alu atu le Saina nofo ma le teine Samoa, ae uma ifoga ua hire atu tagata Saina ma lona grandmother ma lana teine ma, ma, ma i ai le teine le, le Saina foi. Na avatu lea, a o galuega ia. O la e i ai tagata Samoa e mafai ona faatauoloa i i. A lea ua tagofi tusa o le avanoa lea, lea ua fai atu ai, i le 20 tausaga talu ai, e le i faapea le tele o Saina, ou te sau mai Samoa, e leai ni Saina, tulou lava Saina tuai nai tatou aiga Saina aua o tatou uma o Saina. O le 20 tausaga talu ai, a i ai se isi e mafai ona faapasegia mai le aofaiga o Saina na i Samoa, ona ou fai atu lea, e may be ua matua tele lava le pasene o Saina, ae le na o Saina. O mea nei, e always lava e alu atu through le category lea, o le family category. A o le mea lea i totonu, avatu ai ma le isi, avatu ai ma le isi. Ia ua fia ni vaa fagota e o atu, tatou te le iloa. O le fesili, o le a, o le a le malosiaga o le tatou security la i ai i vaa, vaa fagota i ai? Aua o taimi o Tuilaepa, e ta tiai passport la tatou te vaai atuga, lapisi na ave, tatou vaai atuga o passport Saina. Ia, oo i le taimi o le Koviti avatu Saina e 300, faasa uma Samoa ia na o i Samoa i maliu o latou matua, ae faataga Saina e 300. O le fesili, na toe foi? A o le a se taua tele o nei Saina na o atu i le taimi o le Koviti ae faasa tatou Samoa? 300 Saina na avatu e Tuilaepa i le taimi o le Koviti. O a ni mea taua i totonu o Samoa na ala ai ona mafua ona avatu Saina ia? Ia o le isi Saina, na ou faalogo na ave isolate i tai i vaa fagota la i tai. O faafefea nei feoaiga? Le uiga o lau tala, aua leaga na o le tasi le tatou gafanua. O le mea o le vaa o Saina la e fagota i tai. O lea ua tatou iloa uma, e mafai lava ona alu atu le vaa afi alu atu lava alu piki mai le tagata tai sami. Na la e fealuai le isi Saina i Samoa, e le passport lea, a na ua Samoa. Leaga e le, e le mafai ona tatou faia se mea foi lele. O vaa fagota lea ia Saina, e o atu tamai vaa ia lau mai mea i uta. A o lau fesili, ua mafai lava e tagata ia ona fai le vaa afi, o le vaa afi e le o se mea faigata. E na ona totogi, o le mea lea ua tatou iloa o le corrupt, na o le avatu lava faapea, ia avatu le 10,000 lea, ae sau e te alu e piki mai. Na ona aumai lava tuu faapea, a o la ua i le Saina la i uta la e fai le faleoloa. Ia ona faigaluega lava lea aua e leai se isi o suesuea ia mea. Ioe, tasi le auala lea e avatu ai, au fai atu, it's gonna be a big problem i, i, i nei i fafo, aemaise Samoa. Mo, mo ia lau tala. Matua ou ofo lava i le tele o... Ua i ai tagata Sri Lanka na ua i Samoa. Tulou nai tamalii o na e mau paolo. Ua i ai. Ou te alu atu i le isi vaitaimi ua i ai fale telefoni na i ai, ua i ai le au tagata faapea. O le uiga la o lau tala e le leaga, ae ua avatu tagata ia, avatu ma tagata faigaluega, ia o le mea na e fai, ua na o le nonofo lava ma teine Samoa. Ae tasi lava le aim la e i ai, e fia omai Niu Sila. Lea na ou tio ai ma le isi faafitauli lea na ou fai atu i le isi aso. O le tamaloa i ina, ae sau le teine na la nofo, ae sau nei le teine titi, e sau foi i inei fai lana peau i inei. Ae fai lona toalua i ina. Ia e fai le pisinisi lea mo mea tau IT. O le titi lea na sau e ese le auala e sau mo te le masani mo te le aiga, but na oo mai i inei, a o le mea lena. Tasi lava le mea la e aim ai, e avatu e a? Ae ou te le iloa pe faafefea. E le mafai ona avatua e kamupani na i ai pei o tatou kamupani, a ua avatu mea ia, ua atu fai telefoni mea ia. Ou te le iloa, ia faaaoga aua o la ou te vaai i ai, ia la ua lau atu ma isi, na i ai tagata Samoa na tou te iloa. E i ai tagata Pakistan na i ina, na tou te iloa, na te i lava ua oo atu i Samoa e le iloa. A o le fai mai, leaga o tatou, e vaai loa ua ese se tagata, tulou te le o fai atu faailogalanu. Fai mai, e, o ai si la tama na sau i taavale, e vaai mai loa, aemaise lava tatou tina. E vaai mai loa ua oso atu lau tama i fafo ma le taavale, e vaai mai o se tagata ese foi lea. E tasi, o tatou, pe vaai mai fai mai, uia, ia o lou manuia lena. E ui lava la e o atu le rental. Fai mai, o ai sina tama, fai, fai e te lua omai. Fai mai ia ma le teine e faigaluega i le fale telefoni lea i o le faigaluega. A o tagata nei, tatou te le, lau tala sao, if, a e tilotilo background o tagata nei, na o fana pomu lava ma mea o fana taavili ma le scammer ma mea na, o le background na o tagata, le tele o tagata nei. Ia ae avatu e tatou, na oso mai lava le loomatua foi lea fai mai, e o lea ua o si au tama, e sau lava momoli mai afiafi. A, ia e uma ifoga, na ona maua o pepa, sau Niu Sila, ae tiai si au tama. Lea na ou fai atu nei le vaiaso atoa, o Saina ia e troublemaker i Samoa. Tasi lava le mea la e sau i le faamasinoga, sa nonofo ma le teine Samoa. Le Saina la ua falepuipui 8 tausaga, sa nonofo ma le teine Samoa. O lona uiga, o le mafuaaga lea na ia faaaogaina le teine Samoa lea. Faapena foi le Saina lea e ona le 10 miliona lea NPF. Na tatou talanoa ai foi i lenei vaiaso ma le la vaiaso, sa nonofo ma le teine Samoa. Sola, taumafai e sola mai fafo, alu loa le teine lea tagi ai ia Panoa, alu tagi ia Laauli Malietoa, la sola le Saina i fafo. O lona uiga, aua ne i toe faasea tatou. Aua te vaai maualalo i tama Samoa. A, tama Pasifika. Le mea lea le tatou talanoa soo ai. E alu atu loa se tama fai mai, e vaai atu loa fai mai, ia vaai, ta te iloa atu lava i ofu ailoga e i ai se lumanai. Ma le lilo ai o manatu. O le taimi nei, o le faifaatoaga i Samoa, o le lumanai lena. Ioe. Lumanai lena. Tuu le mea lena o le tilotilo fai mai e tulei, aua ma le isi mea sese i tatou matua, tatou tina, sole tuu le tou amio na le tulei o tou fanau teine i isi tagata. Sole, e le o sau galuega na le tulei o lou afafine, le tina, tina lea e fai lau tala. Aua te tuleia lau tama ia nonofo ma le atalii o le faifeau. Ioe. E mafi tele tina i le mea lea. E le lo lou manuia na, na te vaai atu ai ia, o le atalii o le faifeau, o le atalii o le faipule, o le atalii o le faipisinisi. Mafi tele tatou tina e tulei tou fanau. A, e tulei tou fanau, e tou te tagofi tulei tou fanau e nofo ai. Ae a savalivali atu se tama foi lele, le uiga o lau tala, e le o se tatou galuega lea. Tuu le tamaitiiti e fai lana filifiliga. A sau lava le tamaitiiti ia o ai lava la ua i, o lana lava filifiliga. Ola le mea na ou vaai ai i aso la, a. Tele o foi lele ta te vaai atu e, ia o isi taimi ua fosi lava e matua, aemaise lava le tina, aua e pei o le tina i lana tama teine, e nofo lava ma tulei ma faasufisufi lava si ana tama. A, sau ta o e faatau mai se vali lea e vali ai lou ulu. Ua vaai atu, o le lelei ia, o lou lumanai lena, ia ua fai si tama, a, aua foi la e te tilotilo le atalii o le faifeau ma lou manatu. E uma ifo nei foi faifeau ma o le tupe lava lea, la e te tilotilo faapea, ma le lilo e ou manatu. How many atalii o nai susuga i faafeagaiga, tulou lava faafeagaiga. Na ona uma le faifeau, a o le isi toatele, e muliga ai le, e muliga ai amio tagata foi, not all faifeau, but o lea tatou te talanoa i le mea moi. E i ai faifeau e uma ifoga toe faifeau a latou fanau. E faasolo. Ae i ai faifeau e uma ifoga, e le faanau e faifeau ni fanau matua, e matua faaletonuga o amio. A lea ua e nofo ai ma tuli lau tama ona e faapea o leaga o le atalii o faifeau, o le aoao. A, la e le sioki nei, si nei lava tamai teineitiiti ma tupulaga, ae nofo ma tuli i le aoao. E te vaai atu o le aoao ua ao, ua matua. O lea e fiu au e faifaitusi atu i o i lau tama teine. Le uiga o le tala, o la e, ou te iloa atu e tutusa ma tausaga. A, o lau te alofa i lau tama teine e tele ana kopi ia au i le matou vasega, aua o la e ma te vasega. O la e ma te vasega. O la la e sau teineitiiti e kopi mai ia au, o au ia, a, kopi mai pe a fai le Igilisi o fai atu ai ia, is me is love you and, a, and of course I do love me too. A, vaavaai, sau teineitiiti tusi. O lea e lelei le mafaiga, ua ua ma tupulaga ma lana tama. O lea tigaina au fafaga keke puaa, fafaga konaki, fafaga apainu lau tama. Ae alu atu lau tama e fai mai, vaai le, ae vaai atu o le aoao. E pei lava e 20 tausaga e va ai le aoao ma lau tama lea. A lea taumafai atu le, a lea tigaina matou ma mei suamasi ma. E ave mea ia aua e le na o au e fai tusi, la foi e fai foi mea isi. A, na uma ifo loa lea, na, na pa pa ae vaai atu a. Ua na faapea oe faifeau loa sau uma le tupe a oe ae tala atu, leai o le galuega a le Atua. O la e o lava le faifeau e fai. A lea sa e faapea e fai e nofo loa ma le faifeau sau uma lava tupe ia oe. A, a o le taimi lena lea ua e vaai mai ia te au, o lea ua magogo, tusa lea ua e vaai maiga, ua le toe alu atu lau tama, ua alu lava i le galuega a le Atua. Faapea, e, a ua e vaai mai ia au i le taimi lena, fealuai atu i luma o le tatou nuu, a, ui e le tatou te le nuu. Taimi ou te alu atu ai i Samoa, po o le, a, mai pui, vaavaai i le alii lele sa, aga, sa sili ai lava pe ana, sa sili lava pe ana nofo ma si tama lea i le onatu. A se faataitaiga. Ia ae se i vaai i le mea lea e i ai. Faapea ka ita ia faifeau a o le mea lea e i ai, ua le toe iloa mai maua. A, na e toe sau lea ua toe akaaka mai. A na ua ou iloaina lelei ia. Ia o le taimi lena la e a, o la ou te single ou fai atu ai, oi e leai, e leai ou te le o, te le, ua lava au le single. Aua foi lea e te mafaufau, aua te vaai maualalo. At this age, le tatou age lea e i ai, I think all of us we going through something, we went through something in life. You know, if you look back, the last 20, 30 years of our journey, e i ai lava nai mea uma, aua te vaai maualalo. O lau lui lea mo tatou uma, aua te vaai maualalo. Tama, teine, tagata matutua, aua te vaai maualalo. Ah, sa, sa tele ia o le, o le tuanai, na ou vaai ai i tagata e vaai maualalo, aemaise lava mea nei o, o matua foi nei e faia le uiga lea, ia ma outou foi na teine. Ah, teine, aua te vaai maualalo faapea ma sau lau ganu. E ala atu, matou te o atu loa foi faapea, ah, a fanu au lelei tito lou faatalofa atu, loi Mulipola. Aua o le tele o taimi i aso la, o lea la u talanoa au ia i le experience na ou sau ai. E ta te fiu, se, e te vaai, o le vaai maualalo ia. A tou vaai la i le taimi lenei, lea e fai lau molimau ola lenei. Jean Collins Purcell, faatalofa atu. O isi teineiti na ou fia alu ai i aso la, ae le ano mai lava. Ko te iloa le taimi nei, a matou fetaui, malo ta Kiores, is that Kiores or a koe vaai nei a matou i o le siopi nei. Moʻi lava, o isi au maikaʻiga, a matou fetaui i le siopi, na matou vasega ma matou, ua mama e tilotilo mai ia te au. E fai o le mama, o isi lava la ua latou iloa au, e mama e tilotilo mai, aisea? O la e tilotilo mai faapea, aua foi la e vaai mai o la ou te single. O au ia la ou te, a, le mo le uiga o lau tala, o la e vaai mai, faapea, ui, vaai a le, a la ou te tilotilo atu pe toavalu tamaiti ia, a, le savavali atu, a le isi taimi ta te, e fetaui tutu lava, o la e tatala mai se van, ae sauga, ola le mo le tamaitiiti. A, a la e savali mai le toalua ua, e tau le mafai ona savali. Le lona toalua, ona foi a, e matua le tamaloa. Le uiga o lau tala, o lea e tupu soo i te au. Na tala atu lea fai atu, fai atu, e, a, la e ta te fai atu, Ana, aua o le faapea o Ana le igoa, fai atu, ui, Ana, o a mai? A, la e ta te fai atu ai, Fea ia oe na e te talavou, la e ta te, ta te fai atu fua e talavou, a lau, ta te iloa atu ai i totonu o le taavale. E le iloa pe o le taavale lea e 10 nofoa, ae le iloa pe 14 tamaiti i totonu. Fai atu, e, fai atu, ia e le galo a, fai atu, a, na, se, se, o fea na, na lua mai aemaise ou tama e, la e ta te fai atu faapea ta ita o lona tama le, le la te omai i le taavale. E fai mai, e, leai o si matou aiga lea o le ma fanau. Fai atu, oi, ia lelei. Talofa i mea sili na e manuia mai, mea sili na e manuia faafetai le Alii na foi a. Ua mama. A la ua tau makemake mai tiga na iloa o ta ita. Mai e, pe o ke masani. Aua le vai maualalo. A lelei lau ganu, aua e te amu i tagata e taʻetaʻei ganu pei o matou, aua. Aua e te fia, a, a, Aua lau ke fai atu sao lau tala. Na fai lau upu anapo, you can't do the same thing and you expect a different a result. A faapea ke kaa every single weekend, and that's what you do, and that's what, lau mea lea e fai every single weekend for the last 10, 15 years, 20 years. E ke go out i kalapu and, e ala na fai lau tala, I've been there, done that. E leai lava se kaa matua ma a ua tatou omai uma ia tatou. A faapea o lau mea la le fai and you expect e ke maua se a, ia lau tala sao lava, e uma ifoga le olaga. Maybe e ke hit ifo lou, lou 30, 40, e toe tilotilo mai tua, matua mataga lou olaga. Mo ia, matua mataga, fai e se a. Ua iloa uma e tagata mea, a, mea na e taamilomilo ifo ai. E le ou te le o fai atu, leaga o au foi e le o se tagata sao. Ae ia toe teu lelei. Aua e leai ma se isi o tatou e sao. E leai ma se isi. So, take your chance when you can. A maua lou avanoa e te iloa o lou chance lea, take it. Manu na e maua le avanoa. Ae aua te pei foi lea e te taaloalo, aua leaga e i ai au uo, moʻi au maliliu, a o le talavou ia o tagata. E i ai si au uo teine, ua maliu te le taua lona igoa a. O lou faanoanoa i le story o teine lea, o se le, o se tagata, she's a very beautiful lady, e matua ia te au, and she's a good friend of mine, like very good friend. Na fa, o lona olaga, sometimes na faaaoga e tagata foi lele lona, lona alofa. O le, o le tagata e pele i lona aiga, e alofa la i ona nephew and nieces ma lona aiga. And she's a smart lady, e poto e koe atamai. Ae ua avea ai ma le mea lena ua take advantage ai tagata. O lea ua folo e taumafai e faamalie tagata o lona olaga, ae le i taumafai e fai se mea mo lona olaga, for her. O le teine la, o se teine e lapoa, na oti e le i, ae o taimi, e taimi foi lele e maua ai se avanoa e se ai, ua taumafai e faamalie tagata, ae le taumafai e faamalie. O le mea taua o le olaga nei, it's your life. O le mea lea, aua e uma tatou o ai foi i le mea lea. E taua, it doesn't really matter how much, how many, how, whatever you have in life. There will be a time, e i ai le taimi, there is a stage of your journey when you look back and you realize o materialistic uma lava nei, everything, it means nothing. E tāua o lou, o lou ola. Your health, it's very important. E kau te iloa uma e fai taitoalua, fai fanau, you know, kau te, o le alofa lea. Ae kau te lakalaka loa i le mea lea, o le taimi lena e le mafai ona alofa lou toalua iā oe. E leai e alofa, but your wife, your husband can't help you. A e maua le cancer, a e maua se mai, po o le a le alofa o lou toalua, e le mafai ona lima pe i ai foi se tupe, ua le mafai. E fight e oe lau battle lea. Faapena uma mea uma, e oo mai la ina sau le valaau a le Atua. Ia, tatou te o taitoatasi. Ae le o le mea ou te musu tatou te see, ae tatou te toe oo i le mataupu lea. So le taua, look after yourself. Oh, look after. Some relationship i le olaga, oh wow, it looks amazing. Some may last for 40, 50 years. They still hold hands like they are. Pe faatoa masani ananafi. A o le uiga lena o le olaga. A faapea ua e tau alualu ua e tau musu e hold le hand a lau toalua, or sau girlfriend or your boyfriend, koe tilotilo. Aua ne i alualu oo mai foga le olaga e tilotilo foga ua maimau lou taimi. Because o le, ko te vai ia au, o lau lava vaai lea ia au. I can't believe the last 10, 20 years ago. Now look at it, ia te au ia, looking at myself right now. Man, I can't believe I'm this old. So o lea ou te nofo ma ou mafaufau, e faafefea le isi 10 tausaga lumanai in the next 20 years? I'm gonna be really old. Pe a alofa le Atua ou te aulia atu ai. A o le taimi nei, o le tele o lau savaliga, e i ai mea aoga, i ai mea aoga, ae i ai au faaiuga e le i sao. So e le mafai ona ou complain se isi. Aua ne i e complain, it's your choice, it's your life. You make the choice and choose the way, choose the pathway or choose ke alu e lumanai. Ae o le mea ua tatou ai, ona o le tulaga lea i au Initia, ia lea la ua tatou toe foi mai le mataupu lea i Initia, ola se tele o faafitauli. So, e lelei ae tele lona suiga. Na outou vaai ai, tou vaai i le maketi. Ola le mea o le tagata eseese na ua i Samoa. Mai la i le aso nei e maka ai lau tala lea, the next 10 years, la tou vaai Samoa, la ua tatala le a? La ua tatala le free visa a Saina. La ua tatala, e pei e tatou te faaleano ai. Samoa, o le isi 10 tausaga, leaga o mea nei, o le migration nei, pei foi o Niu Sila. O tou vaai ia Maori i Niu Sila. O le taimi nei, ua tele atu tagata Pasefika i totonu o le Palemene a Niu Sila, nai lo Maori. Ko vai Hawaii, ko vai Australia, o lau fesili, e kupu Samoa? Yes, e kupu Samoa. E le mafai ona tatou tuua aua e alu atu loa le faaiu, po o le a lava, faaiu Saina, faaiu Siamani, na o atu lava nofo faamatai e le nuu, o le a le mea e tupu? E i ai le aso e Palemia ai ai, lau Afioga ia Wong Sing Chen, Chen Ming Yu, e kupu, e kupu. Aua ne i le talitonu se isi, a faapea e te le talitonu, e i ai le taimi. Leaga e alu atu loa le Saina nofo, maybe e le o le Saina lea, a o lana fanau po o fanau fanau. Na tatou o loa le vaai ai, ia ua, ua i ai le tausaga e Palemia ai ia, ia, ia yami i o le tatou, e kupu. So, e tatau lava ona tilotilo i ai tatou, lea ua tatala le visa. Ia ta te le, ta te iloa, e le mafai ona taofi. A o mea e taofiofi e tatou ma tatou tilotilo i ai. Tasi lava le upu lea e sau fai mai e help i le economy, they contribute i le economy. Ia e uma ifoga, ua sui ai le face, vai a Niu Sila. Lea ua alu alu lava ua taumafai e sui le fua a Niu Sila. Sui le igoa Niu Sila Aotearoa, sui mai, a, sui le Aotearoa, lea ua mai ua sui le fua, taumafai e, na sui le fua muamua. Lea foi ua oo i le mea lea o le sui o le a, ua sui le, le faiga lea i totonu o le Palemene, ua le toe fai ni tatalo. Ua tou vaai i suiga lea e i ai. Lea ua oo i aso lea o le Christian Kerisimasi ma le, ma le Easter, o lea foi ua sui. O le omai lava o tagata nei, the more of them e come in, ua omai foi mananao e a, e le toe mananao e faailoga le, le Easter holiday i totonu o Niu Sila. So, e kupu i Samoa, e kupu. E ala ua tou vaai atu ua amata ona fai mai mafaufau tagata Musalemi na i Samoa. E fai atu, e fai atu foi tatou ae fai mai latou a, mai o matou tagata Samoa, e i ai foi le matou right i lalo o le faavae o Samoa, e exercise ai le latou talitonuga. So aua ne i, aua ne i faapea mai se isi e le tupu. E happen. Ia ae ave ai le tatou faamuamua ona o le lalolagi ua sui. Ah, tatou me'i mai le, e i le, e i le lauga na tupu mai i le, o le malaga atu a le aoga i Niu Sila. Ia, na o atu lea tali ia tatou i Poutasi Falealili. Ia, tulou le taua o le afioaga. Ia, o tatou ia e talanoa mama, aua foi ne i ave se mea e aafia ai fua ma satia ai fua se finagalo o se isi. O le malaga lea na o atu, ia, na ua salalau i luga o le tatou upega tafailagi, ia sa fai le lauga masani, tulaga masani e le fou. Ia, e lauga, lauga le itumalo, lauga tali le faigamalaga. Ia, fai foi le ava pei o tulaga masani, e le fou. Ia, ae pei o le mea lea ou te vaai atu o lea e felafolafoai ma faasoa foi finagalo o le atunuu. Ia, ona o le tulaga o lea e fai le lauga, o le lauga tali a le malaga a le aoga lea na o atu po o Makoli, ia. Ae te i ua sau le faasoaava, ia, le faasoaava mai tua. E le i uma le lauga, ia ua, a o faaaoga le upu lea po ua sosofa atu, e le i uma. Manatua la, ia ua masani, e leai se Samoa e le silafia lea mea. O le tele lava o taimi e iloa lava e le tagata le, le tufa le ava, e faapea mai loa ia le failauga, aua o upu lava ia e masani ai, faapea mai, ia, o lenei taeao, ia o lea ua suamalie vai ae magalo ava i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, e pei e faaifoifo loa faapea le lauga, ia, amata loa ona tulaga masani. Ia, o le mea lea o le seu o le lauga, ia, pei lava ona ou fai atu, e leai lava se isi o tatou e le i sau i Samoa. Ia, ma ou te talitonu foi, pau lea o le mea e faitau eseese ai le atunuu, e oo mai i le aso lenei. E tofu lava le tagata ia ma lona lagona, ia o lou foi lea vaivaiga. O le seu o le lauga, e le o se mea fou lava i lou olaga talu ona ou ola mai Samoa. Ua sau foi nei i Niu Sila, e le fou le seuga o le lauga, o le mea e masani ai. A seu se lauga, o le mea e masani ai. Ae o le seu o le lauga, e le o se mea e te soona faia. E le faapea e te nofo nofo lava te i lava ua e nofo ma seu le lauga. E i ai lava mafuaaga e mafua ai ona seu e le tagata le lauga. A o le number one po o le mea numera tasi e seu ai le tagata le lauga, pe a faapea e oo loa le lauga tali i faia, o le tele lava na o vaega e mafua mai loa faapea ia, ona o le mafuaaga lenei. So o se mea e fakaloloai ai le atunuu, a lauga i, e oo loa faia, lona uiga tou te aiga, a tau i faia, e taumafai loa se lauga e faapea mai, ia, na usu, a tou vaai na usu le la i le masina lea na maua ai fetu. A, ona usu lea o fetu i le vakeakea maua ai atumauga. E faalogo atu loa la le lauga lea Lisi Tuamanatua, upu a le atunuu, ia, ua nofoia pou, a, pou o lauga. Ia, sua ma vai o lolo, ia po ua mamalu foi le kalaluma, ua nofoia pou, o le maota o Samoa, ua uma ona, ua uma ona vaevae. Ua uma ona vaevae. O pou ia, o pou lauga, lea e tele ina fai, ia faapea la le tala. A le tatou vaai atu, ia ua alu lava le, le faiga o le ava ma alaga foi le, ia e leai sau tala e faia i le mataupu lea. Ae o au, lea, pau le mea lea ou te avatua, e le fou seuga, seu le lauga. Ae a seu, e mafua mai o faia. E vaai atu loa le isi foi vaega lea, po o le tali, ia, po o le itumalo foi faapea mai o lea ua amata ona tala mai i le gafa. Ia e faigofie ia, mea na o atu isi mea. E vaai foi mo mea o sii ma mea faapea, na ona o atu lava, e te le fai se lauga aua e te iloa lelei lava, e i ai loa le sootaga tele, e leai se lauga e faia. E i ai sootaga, ae o Samoa e aiga, o le mea lena so o se matai lava e poto i le gafa, e iloa faapea, ia, a, e le o se tuli ua vale, ia ae faamasausau mai le, a, ia o ai a e toe lauga ai o lou aiga lenei, e mataga le faa-Samoa. E mataga le fai o se maliu ae atu e e aiga. Mea na faapea, a e alu atu e ave se sii ae te aiga i o, pe te iloa very close connection, e te le lauga. Na pau lava le tala faapea mai, ia, tala masani lava foi lea, matou savalivali mai, ia, matou te le oo lava i se isi vaega na e te silafia mutia le ala, mea faapena. Faapuupuu, ia o lou na talitonuga, a seu le lauga, e seu lava i le kalaluma. O la e seu lava. Le saofaiga lava lea na fai le faatau, o i latou foi na o le lauga lea na tali, po o le lauga foi a le malaga, e seu luma i i, e le seua mai tua i o. Na ou faalogo atu o saunoa mai le tamalii na i tua faapea mai, mai ia ua faalogo atu loa ua oo i gafa mea faapena. Ia, ia te au ia, e eseese situation mea faapea, ae o le mamalu lava ia o le faa-Samoa, e le faia mai tua. E tatau lava i luma ona faapea, aua o le mea na i luma, na uma le lauga, le nuu, ia lea foi ua lauga atu le malaga. Tau lava faapea atu loa, e faalogo loa ua faapea o le sootaga nei, a, aua o lau ke faalogo atu, na tasi lava lau faalogo lau ke iloa atu le sootaga la e tala mai, ia faapea mai loa, ia sau ia, a, ia o le a e toe, aua e te popole o lou aiga lenei, a, ia a toe tala o lou aiga lenei, e mataga. I le faa-Samoa ia, e mataga le a, mea foi leaga o gafa tau tupu. O gafa tau tupe lea e tala i tua i tala i totonu o le mea na fai mai e te toe lauga ia ai o le tatou aiga nei. Ae faamasausau maia. Faapena. Ia, o aga le la la, ua tele finagalo o le atunuu, e pule lava oe. Ae le fou le seu o le lauga. The only problem lea na ou vaai e sese, e le tatau ona fai mai tua. Po o le a foi o oe se matai lea e te poto, ou te le i vaai i se mea faapea ua e seua mai tua. The first time lea ua ou vaai i se mea faapea. O le isi vaega lea ou te vaai ai i Samoa, tulou lava Samoa, ua ou matauina i Samoa ma Samoa ia i fafo, aua ne i tee le uluga i la outou faafofoga. O le upu moni lava, e faapea mai ai nisi, se ese lava le vave o le masau o le lauga i fafo, e ese lou saofai i mea a le nuu. Aua o mea lava nei, a o lau tala sao lava, o le televave o le initaneti lea e i ai nei, o le matua lelei, not because of the internet. A tou vaai Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika, o le malosi o le faa-Samoa. Ou te le o toe vaai atu o fai ni faa-Samoa i Samoa, ua oo i fono Aso Gafua a le nuu, e te le toe vaai ai i ni fanau aoga. A fai fono uso a le nuu ma mea foi lele, ia ua na o matai lava ma taulelea. E le o atu ai, seiloga lava la le tamaitiiti lea faatoa oo i le faataulelea faatoa o i i. O fafo, e aoao atu lava le preschool, le tamaitiiti i le faa-Samoa. Preschool lea pei la o le aoga ia fetu, le a foi, fetu ao, aoga amata ea po o le fetu taiala, ma aoga uma ia. O i nei e amata le tamaitiiti i aoga ia, le aoga lea preschool, e aoga faa-Samoa. E oo i le faiga o le ava, e amata atu i i. Tou te iloa la outou, mea na tou te vaai, o le tele o le tupulaga talavou lea i fafo, o le matua lelei o le lafolafo. Le lafolafo. Te u faapea se isi, e ese lava ma le tagata o masani nuu, aua ne i tau, e le o se tauvaga. Ae i le mea moni i lau vaai, e le o toe tutusa le lauga, ou te le talanoa i tagata matutua. Lea la ou talanoa i le age lea e laitiiti mai lalo. E le o toe tutusa le lauga a le tagata lea ou te vaai, tulou le tama matutua, le fuleloa. A o lea ou te talanoa atu po o le 60 mai lalo. O le matua lelei lava o fanau ia i fafo. A tou vaai ae tala e fanau i fafo, le gafa, matua lelei lava. Amerika, ia lea e maimoa mai afua Malo Tutoatasi. O latou o le mafutaga a Samoa o le FAST, ae i ai foi le latou mafutaga lea o Samoa e ua galo ia le mafutaga. So se tamaitiiti i le aoga, matua lelei. O aso ia, sa fai le aoga. E le o toe malosi le aganuu faa-Samoa i totonu o aoga i Samoa. E le o toe malosi. O aso ou laitiiti a fai aso foi ia lea e tau o le mufti lea e fai ai meaai Samoa, ou te sau ma au moa, ia sau ma au faalifutalo, ia o nai tamaiti i Apia, ia o ifo nai tamaiti nai tamai meaai aua o la e nofo i le taulaga. Ae a ou sau mai tua, o le isi aso e tao mai le tamai puaa. Mea foi lele lea e fai ai mea o ai Samoa a aoga. Ia e folafola, o le taali paepae, o le moe piilima, mea faapena. E le o toe, ou te le o toe iloa po ae ua le o toe malosi tele. O aoga i nei, e oo lava i festival lea e fai i nei a le Pasefika. Festival. E uma le vaiaso fai tauvaga sasa. O fea se mea o toe fai sasa i Samoa? O lau fesili. 20 tausaga o Niu Sila, ou te le iloa po o fea se toe fai se mea e tau o se sasa i Samoa. Tago se isi e tau mai ia te au, po o agafea na lata ai sau vaai o toe fai se sasa i Samoa. Te masalo po o na o se teuila 10, 15 years ago. O nei, o lea lava e fai le mea lea e tau o le sasa ma le mauluulu. A, talofa, tasi lua talofa. O le matua lelei o tamaiti Niu Sila, Amerika, Ausetalia, ma fafo i le mea lea. E oo foi i se taimi o le utu lea ou te vaai atu i o i Germany, o la foi e aoga le fanau a le utu e fai le faa-Samoa mea faapea. Ou te le iloa po o toe fai Samoa, ou te le toe, ae na fai taimi o ou aoga. E oo foi la i mea o lauga ia tou te vaai, e fai tauvaga lauga i inei. O le mea la lea ou fai atu ai, o lea ou te tau maitauga, ua tau i ai le mea lena pei e le fiafia nai a tatou matai i Samoa, ae faalogo mai i le siisii atu, leaga o le gafa le mea lea ua i ai Samoa. Ua matuai malamalama lava alo ma fanau. Matuai malamalama. O aso ia sa saili, aua o aso ia, e laiti lava nai matai foi lele e saili i ai le tofa ma tulaga faapea. O le taimi lenei, na ona e fia taga atu lava e ta le gafa o Savea Siuleo, o Gafanua, te vaai o le mea o le story lea i luga o le Google, a. Matua iloa uma lava. A e fia tago e ta atu le faalupega o ai le nuu, na ona ta ta faalupega o ai, ua sau uma lava. Ae tago ta ia, tailo la le sau o le AI e te ua lona uiga ua matua le suiga o la ua televave le soifuaga. Ae ua ou maitauina le tele o mea la e fai. A ou vaai atu nei i lauga, tulou lava, e le o tagata, leaga o le tofa a toeaiina ma, ae i ai la le mea lea ou te vaai i ai, lea ua i ai le ituaiga lauga lea e tau o le lauga faa-internet. Ou te ofo ou te vaai atu i Samoa i isi aso, moi lava lau tala, ou te le, ou te vaai atu e lauga mai isi tagata, sole, o lauga ia na kopi mai luga o le Google, moi lava lau tala. Ae se i alu foi la e aumai se fuaiupu se tasi, na e sau lea sui mai ma se isi. Ua iloa uma atu ai, ia o lenei mea o le ta o le tavai e fai ma too. O lau tala sao lava. A, o le ta o le tavai e fai ma too. Sorry. Ua toeitiiti atu fai atu na fai mai, ia, ae ou te le i ta. Ia o le mea foi lea fai mai ua tatou le feiloai. A, i lau fofoga. Tusa o mea upu uma ia, ua pei e foliga na o le mea o tagata matamata. Ia alu tusi lau lauga. A o mea na e te tilotilo i luga i i. O isi tagata, o le lauga uma a le isi tagata na fai i le maliu, lea ua sau tusi uma e alu fai. E le leaga la. A o i tatou te iloa ai le mea lea e tau o le lauga faa-initaneti. E ese lava ma le saofai a le toeaina la i Samoa, te vaai atu e a. E mangai toeaiina matutua i inei. A o le uiga o lau tala, i le faafitauli lea e vevesi ai, pule lava oe i le faiga o lou finagalo. A o au ia, e le taofia mai tua. O le galuega lea a le talaluma, a faapea la ua e faalogo atu ua amata ona tala mai faigafa ma faiā, ia, o lou taimi lena. A, e faapea mai, ia, Fagupau, ia, e le o se tuli ua vale po o se a, ia, e manatu atu o lea ua e oo, ia, ae manatu o lea e i ai matagi faitatala o Samoa, ia, e le malaese i ina, malaese i ina, o le mea o nei, o le mea foi lea ua ou soso atu ai, ia aua ne i iloa mai e le vaega lea, a, ia o lalo, o lalo ifi lava lenei. Matua mea o tala, ia, e aoga o le mea foi lea, aua e te fia talatalagafa. Leaga e eseese, faitau eseese uma le atunuu. A, e oo lava i totonu o nuu, o la e taumafai le isi e sue le gafa e sili ai ia i le isi tagata. Ia ae pule lava oe i le faiga o lou lalolagi. Ia o le mataupu lena, ia ae pule e le o se mea tatou te vevesi ai, ae aoga mo le alu i luma. O le matua lelei lava o le, o le, o le aoaoina o le aganuu nei i Niu Sila, matua lelei lava. Ausetalia, Amerika ma isi atunuu, matua televave lava. O isi tamaiti e te vaai laitiiti lea tou te silasila i ai, a fai le vaiaso o le gagana Samoa i inei i Niu Sila, ia tamai tamaitiiti, ua fai le lauga, ua fai le ava. E matua ifo la le tamaitiiti lea, ou te le iloa po o toe faiaoga i Samoa. O le eseesega lena. Na i Samoa le tatou fagasa, a, o lea foi e i ai aoga amata, o le latou lea galuega e fai e faataitai. Ia ae le faapea ua i ai se isi e sao aua leaga o le faa-Samoa, se e tofu lava le tagata ia ma le... E fia sifi uma lava tagata, ou te fia sifi foi au ia. A, pei lava o le mea lea ou te fai atu, a ou fai atu o le ava muamua na i totonu o Samoa na ola i Faleseela. E faapea mai lava tagata e pepelo, fai mai, se o mea na fia poka, ae a ou fai atu na ola i Faleseela, ia pule ai oe pe a, na ola i Faleseela. See, that's how the, faapea, le lalolagi. E sau lava le tagata ia manao e fai se mea e iloga ai lona igoa. Ia, at the end of the day, ia o le faa-Samoa e taua, ae aua le tatou te, aua ne i ova le tokaga. Ah. Ia, o le... Mea lea tatou le, o le tele o moemitiga, ua ou vaai atu i stories a, o vaai, o te tilotilo i mea, like, fai mai tagata, o le tatou miti lava lea tatou te omai fafo ia maua se lumanai manuia. You know, it's more like this is a very common dream for all of us. Le a mea na sau i fafo? Se na ou sau maua se lumanai manuia lelei, alofa mai aiga lelei. Ae tou te iloa le, le na fai lau tala lea. O le secure a good future e lelei. Ah, o le a le good future? Have a nice house, have many cars, have a business, successful, manuia le aoga a le whanau. E tele mea i ai. O le a le lumanai manuia lea tatou te talanoa ai, na tatou omai fafo e sue le lumanai manuia. Tou te iloa outou, malie ia o le mea lea na ou fai atu ai ia outou. Ah. E create se mea foi lele faapea faatau le fale, aua o le moemitiga lava lea e tasi ia lau talanoa au i Niu Sila. Ia e sau faatau sou falemotu. Ia lelei aoga a lau fanau ma uma. And that's it, o lau dream lena. O ulugalii, ia omai faigaluega lua tolu job, faatau le fale, manuia fanau, manuia. Ae tou te iloa outou, Tusa pei o le, o le, o le good future lea lea na tatou fai mai ia, ia maua le fale, ia o feoti atu maua, ae tou te iloa. E leai ma, e i ulugalii na feoti faatasi maybe an accident na tupu ai. Ah. Ae i ai au uo, toeaiina ma lou matua, ua oti le loomatua a la e soifua le toeaina. Ua oo i fanau ua manuia, ua le toe omai asiasi. Na o le vili mai lava, Dad, Mom, o a mai oulua? Ah, misia atu lava oulua, ia because o lau konekarate lea i lakapi, o au lo, o lau galuega lea lea, o au lea e manager i, o au lea CEO i. Ia, we will come and see you on Christmas. O la la e okay, but ua e tilotilo ai, ua amata na oti loa ma lou toalua. Maybe o lou toalua o lou faletua po o le alii, ae nofo na oe toatasi because E i ai le tagata e muamua. Na manaia lava mea ia na lua faia, e i ai le tagata e muamua. O lea ou te iloa e i ai nai uo ma paaga, ia ua muamua le faigamalaga, tulou lava, aua e le faapea ua ou fai atua, a o le savaliga. O le a le mea lea ua tupu? Ua e nofo na o oe, ua leai ni tamaiti i le fale. Ua e vaai atu i le nofoa la e faasaga mai. A, faapea talofa e, 10, 20, 30 tausaga le nofoa lea, ou te nofo atu i i tilotilo atu. A o le a le mea lea ua tupu? Ua leai se isi. Ua le toe lagona le leo, ua le toe nofoia le nofoa o Tavita. A sa i ai lou chance foi lele, sa e tilotilo ai. O isi taimi ua e alu i galuega e te le popole i le mafutaga. A, ua e popole faamalie tagata ae te le mafaufau i lou toalua. You know, o lea ou te talanoa atu i le relationship. Ua o tamaiti o manuia, a lea la ua alu le isi ae toe na o oe, a ua e nofo fofoga. Ua leai se aoga, ua e boring. Aisea? Ua e misia le avanoa lea. O la e maua le avanoa e te alu atu e fofo le vai. Because I can't believe. I se mea foi lele, a, e, a, a le fiafia le fafine e fofo vai, a le fiafia le tamaloa e fofo vai, le ulugalii, te iloa oe, tipi, tipi alu sue se isi ou toalua, or you move on with life. E, ou te le talitonu i se ulugalii e kiga le vai o le tamaloa e fai mai, ia mea na ou fai atu e te taa, mea na ou fai atu e ou te le talitonu i mea na. You can tell straight away o olua, but you can tell, aua le maumau lou taimi i mea ia. Because one day, pei la o le mea lea ou te talanoa atu foi lele uiga lau tala, e, e oo atu le taimi e te, e te tilotilo atu ai ua 60, 70, ua o fanau, ae na o oe lava lou fale. Some people, ia, e end up with, ua ave foi i le fale o tagata matutua. E te lonely for 10 years, maybe 15 years. You just sit there and look at the mirror and, you know, o lou, e mafaufau lou past. O a mea sa tatau ona e faia e te le i faia. Maybe ua e manao i se ipu vai. Maybe sa i ai le avanoa e te fofo ai le patua, fofo le vai. A o le a lau mea na fai? Na e faafiafia tagata o le tou falefaigaluega. Na e faafiafia au uo. Because sometimes i le mea lea, o le tele o tagata, ua, tulou o le uo se mea lelei. E matua lelei lava. E sili atu iā oe na e faamalie au uo, nai lo le mea lea, a, nai lo o lou tagata ma lou aiga. E sili atu na e manao e faafiafia faamalie lau ekalesia, nai lo i. Ae tilotilo nei i ai, e le kea le, tulou lava, e le kea le ekalesia pe a e mai. They will pray for you, that's their job. They pray for you, they, ae a e mai, the only person e alu atu e fofo lou vae, fofo lou ulu pe ave oe i le falemai pe ave oe e sui lou pamper, tulou, o le tagata lea next to you. If that person sa fully committed, e take you through and take you all the way. O le tele la o taimi i le tatou savaliga, ua pei e foliga mai tatou te taumafai e faamalie le lalolagi, ae galo ia te oe, ia oe. When I say oe, o au. Ia e tilotilo po o secure. O le a le secure lou olaga? Lou soifua maloloina. O secure lou soifua maloloina, tilotilo po o ai le tagata sao e te lua savavali i le lalolagi lenei. Aua le faavalea faatauga lou olaga i le kaa ma mea uma ia, a sau i le fale toeitiiti ao alu i lea mea, alu i lea mea. Uma ifoga 10, 20, 40 years, ae tilotilo ifoga, o mea uma ai na e faia, e leai ma sona aoga. Lea ua e saofai ma e mafaufau, ua ua move on, move on our friends. Ua o i se atunuu matutua latou fanau, faifai poipoga lea ua e nofo a. And then you disappointed to yourself because e te le i a, e te le i taking lou chance. O le lalolagi, very short. Make the most of it. Filifiliga e fai a tatou, pei o lea o lou tatou, tatou, tatou faasoa. Fai lau filifiliga sao. Ae aua te ai aso, aua, aua te ai sau le vaveao, aua te alu e faamimika tagata o le aulotu, faamimika tagata o organization, faamimika tagata o le nuu, leaga e leai ma se isi o tagata ia e kū i le taimi e te lua faafesagai ai ma faafitauli. Yeah. People busy. Lea ou te fai soo le tala lea, e te busy e alu e pick up rocks, ae galo iā oe, you throw the diamond away. E te tilotilo ai, e i ai le aso, e le mafai ai le value o lou fale, e le mafai au taavale, e le mafai ai lau job. Your job, you will retire one day. Your fale will, o lou fale e pala. Your taavale will be pala one day. Your job e uma uma. E uma loa la mea ia. Ua, lea ua e oo i le 65, lea tatou te vaai e 65 malosi. And then you look back, faapea, wow. E leai se mea, nothing lasts forever. Look after yourself, your health. Yourself and your health. Leaga e leai ma se isi. A oo ona o faapea o ke, o ke mai falemai, e po o le a le alolofa, e, pe ke mai, le alolofa o lou aiga, lou toalua ma lau fanau, you will fight, e te lua faafesagai lava ma ou tiga. Seia sau le valaau a le Atua. Lona uiga, first priority, look after yourself and your health before you worry about anything. Leaga a sau mai, ia na o le alolofa, ae le mafai ona matou o atu e aveese mai tiga ma oe. E te lua faafesagai la ma tiga. So ave lau faamuamua i le mea e ave lau faamuamua. Le upu lea fai soa, you have to prioritize your first priority. Aua tatou te o e fua e fai mea foi e. La tatou te iloa, tatou tagata tausi lotu, tausi aiga, tausi aiga potopoto, tatou te o e tausi mea a le FAST, tatou te fai pati, tatou te o i galuega, o pati e faigaluega, e fai tatou kalapu, e fai tatou mea. Tatou uma e faapena. Ae ia muamua ona e tilotilo iā oe, faatoa e alu i mea ia, because ua tatou omai i le 40 tausaga, o le tele lava o mea na e le i work. E taua lou soifua maloloina. Ia, ua ou manatu, ua lava lea Ori i lenei taeao. Ae faapea e te le i like mai le tatou Ori, ia lea faasolosolo le lua. Pe te le i like mai, ia na o le omi lava lau like, pule oe pe share even la tatou YouTube. Ia faapea foi e te le i like mai, ia na o le omi foi lau like, faafetai lau maimoa mai, faafetai foi, ia o luitau lava. Because I learn something different every day. I know I'm not a perfect person, but if I look at my journey, and I have learned a lot from the past, I have seen a lot of my friends, good friends, you know, e isi taimi lelei leaga, a lea ua oo mai nei, it's just me. So I don't rely to any other. I don't complain, I don't blame anybody with my journey. Aua ne e oti ua e blame ina fua se isi tagata. Because o kākou, every single, every, each and every one of us, o le kākou journey. A iloa e oe ia, you know, e te le i maua le, whatever le mea lea e te i ai. It's your choice. Aua fua te oti ae faapea mai leaga na ou popole. It's your choice. Whatever you think it's best for you, do it. Aua ne umi foga e complain leaga tele kākou feoti i sea. I know a lot of people, some of my friends. Ua feoti, e oti lava la i lea, o la e totonu o le aulotu ae tomumu ai totonu o le aulotu. E oti lava i le galuega la e tomumu e le fiafia i le galuega. E oti ai i le aiga lea la e oti e le fiafia. A la na i ai le choice e te alu ese ai. If you are in a relationship e te faalogo atu nei e le o work for you, just move on. Don't worry about ua le olaga e faapena. If it doesn't work for you, move on. Life goes on and life is very short. You and I have to make the most of it while we can. Manuia le Sapati, manuia le lotu nei aso. Tatou toe ori taeao. Momoli atu le faafetai tele ma asuasu atu ai malu i puega. Ia i lau maimoa mai nei po. Ia o au, e le o se tagata foi lele, o tatou ia na o le faasoa e tau na taatia atu. Ia pe sao pe sese, koe faafoi mai ia Latu. Ia e manuia lenei po, faafetai i le faaavanoa mai o lou taimi. Ia, lau tatalo vaelua tutusa i le Atua so tatou manuia. Tele pe iti, ia maua pea le manuia o le Atua, ia i luga i a outou afioga ma, ia aemaise foi si o tatou atunuu Samoa. O le taimi nei, ua matua malulu lava lou paku. O ka pele hita, malulu. Ae alofa tele atu, manuia malologa nei po. Ka kitano, have a good night, God bless.